Nanhte hta e Sara Kaba Reverend Doctor Sumrit Lading a labau ginshi tun hpe e tsun na nngai. Ndai hpe gaw anhte lamang laika muk hta mung anhte lawm ai hku re, dai gaw anhte mu na re. Langai hku na shangai wa ai lam, Samung ginwang Htingbup mare na Sara Usa Sumlut Naw hte jan Damau Sang, Sara Usa Damau Naw a kasha, yan a kasha la nla re. Htingbup mare kaw 1938 ning December shata 9 ya shani e shangai wa sai rai nga ai. Sara kaba gaw gaw, ndai Htingbup e Namtu Htingbup laika de rai nga ai, yet shi a hpung masha shi nga ai wa sai de, de na hpung masha ni hte hpung kam ni hku na rawt tsap ai hpe anhte mu lu na hku rai nga ai. Dai re majaw gaw, sara kaba gaw ya ndai asak 72 ning hta rai nga ai, ngu lam hpe anhte chye lu ai hku re, sasana sara kaba ni a aru arat kashu kasha ni re ngu hpe ma anhte mu lu ai hku re. Nambat lahkawng hku na ma prat jung lung wa ai lam, naw kaji ai aten kaw nna, chyinghkai chyu jaw kanu n nga mat ai, dai hpang Htingbup mare kaw kawa a jawng hta jawng lung hpang wa sai. Asak 7 ning hta, 1940, 1954 ning kaw nna, Namtu mare de e jawng lung sa wa sai. Sara kaba Doctor Lading a kawa gaw hkrai jawng sara rai nga ai. Anhte yawng chye nga ai hte maren shi gaw tinang a ma hpe mung, dai hku shalat ya ai hku rai nga ai. Dai rai majaw, shi hpe shawng nnan laika sharin ya gaw, shi a kawa nan rai nga ai. Kawa gaw shawng lam chye mu ai hte maren, ma ni hpe e hpaji chye shangun mayu ai majaw, nta hte hka nna Namtu mare kaw jawng lung shangun ai hte e jawng lung sa wa sai. 1955, 1959 ning, Manmaw Robert Sasana lahta tsang jawng kaw nna, kaw jawng lung wa sai hte, 1959, 1960 ning hta tsang shi hpe awng la sai rai nga ai. Sara kaba gaw shi dai zawn re jawng lung ai ten hta e, shi tsun dan ai, anhte hpe hpaw hpaw da nga, Htingbup mare kaw nna shi a kana rai nga hpungtau bat lam tsun ai, 7 ning hta e ndai Namtu de e jawng sa lung ai nga. Jawng sa lung ai ten hta shi gaw, bumga kaw na lung wa re jang she, myu ga kaw na ni gaw she, lami ga hku na, yu kaji ai ngu, mai tsun ai gaw dai i, matsan yen ai wa nang htawng kaw na wa ai ngu rai di na, dai de yang e du jang, dai gaw jawng lung nga ai ten hta, gala kasha langai nga ai, shi tsun ai. Gala kasha langai gaw, boxing, dai htoi shi nan dai boxing, i ta, dai gaw hkrawp rai di na, boxing na rai di na she, dai wa, gara hku mi re sara kaba hpe yu rai di na, boxing htum la nga ai, boxing htum la nga re ai. Jang e sara kaba la, bum ga gaw nga na kaning rai di na, htaw de wa nga rai di na, wora wa gaw atsawm sha ndai gaw shi, shi gaw atsawm ma n chye rai di jang she, htwi dat yang e sara kaba gaw ai nga rai di na, i ndai lam ni hpe shi tsun dan ai. Hpa majaw lang ai shi hta, n hkam lu ai, n kam hkam ai, i shakut shajak mayu ai myit gasat ndai rawng ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Zuphpawng galaw ai ten hta e, wa chyu ai ten hta e, hpa machyi sha lai rai gaw ai, shi tsun ai ndai gaw ai, shawk pan ai nga rai di na tsun ai. Bulung n nga, bulung n nga rai majaw gaw, dai shawk pan ni htawng rai di na, shanhte bulung htawng ai lam gaw shakut ai. Ndai zawn re shakut shajak wa ai, htawng ai, dai majaw shi a hpaw ta nga bulung htawng ai hta ninghkring kaba tai wa. Dai rai majaw gaw, ndai Yangon dat su kaw lung ai ten hta e, Rangoon University, the selected, the football selected, hku rai di na shi byin wa ai ngu lam hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Shi ninghkring ai lam ni mung byin wa ai hku re. Bai langai gaw hpa ta nga dai jawng lung ai ten hta, shi tsun ai, grai masat ai, jawng sa na matu shi wa gaw grai shingran mu na jawng sa shangun ai. Di na bulung jawng lung ai, jawng lung yang hte shi a hpaw ta nga, bukun lawng nim law law kahti galai mu n nga ai. N nga yang hte dai ten Namtu kaw gaw convent jawng ni nga ai, dai gaw convent jawng ni gaw, ndai uniform ni hte grai smart byin ai. Smart byin yang she shi gaw hpaw ta nga grai sharawng ai, shi mung bu mayu ai, rai timung gumhpraw n lu ai hku re. Rai yang she, ning mi shanhte gaw hka de sa rai di na, nga hkwi hkoi hta, dai hku rai di na sa ai ten hta e, gara hku na, gara hku na gaw n chye sa, dai convent labu langai gaw hka kaw na i yawng na dai nlung ngu na kaw e, dai kaw e, wa mara nga ai hku rai nga. Dai gaw ya sara kaba shi tsun ai, yawng dai wa du mi gala ni rai hkrit ai kaw, hka kaw yawng mat ai rai di na, dai kaw wa dang na i wa mara. Dai hpe shi wa mu la na, kaja kabu rai di jang na, shi dai labu hpe la rai di na, grai yu ai convent jawng na ndai nhku hpe mung shi lu hku ai hku nga, Madu kadai re n chye sai gaw, dai re majaw gaw shi, dai rai tina, hku lu ai, ndai gaw shi gaw, matsan mayan ai, yak yak hkak hkak hte rai tina, jawng lung ai hta ndai Robert jawng, sasana jawng kaw na 30 hpe awng wa ai ngu hpe anhte chye lu ai re. Dawm sum kaw nna ndai dap su hte e nchyum dap su lung wa ai ten, 1660 ning kaw na 1664 ning hta e 30 hpe awng ai hpang, Yangon dap su kaw hpaji hpung jat na matu lung hpang wa ai hte maren, BA Eko janmaw hpe hkam la lu sai rai nga ai. 1670 ning hta e ndai BA Div Ed janmaw hpe e shi kalang bai ahtap lung la lu ai nga, shi na mung dai gaw hpaji ning tawn ai lam ni hpe anhte mu lu ai, hpaji hta mung shi shakut sha ai hpe mu lu ai. 1687, 88 ning hta e, Burma Institute of Theology, Insein, ndai chyum jawng kaw e, BD second year awng hkra shi lung wa sai, dai kaw na shi wa pawt dat nga, 1690, 92 ning hta e, shi ndai maigan America mungdan kaw e chyum jawng bai sa lung ai lam rai nga ai. 1690, 92 ning hta International Theological Seminary, USA kaw na ThM hpe e shi awng la lu sai rai nga ai. 1693, 94 ning hta e ndai Fuller Theological Seminary, Los Angeles, USA kaw na MA Missiology hte MDiv Equivalency janmawng ni hpe e hkam la lu sai rai nga ai. Dai ten hta gaw, sara kaba gaw hpaw dang a asak 50 jan wa sai ten rai nga ai. Hpaji hpe e sharawng awng ai hte rai tina, shakut shaja rai tina, shi jawng lung sa gaw, grai nga tina, anhte hpe e tsun ai lam rai nga ai. Bai nna, ndai 1694 ning, 97 ning hta e, ndai Fuller Theological Seminary, USA kaw nna, DMin, Doctor of Ministry hpe e kahtap awng la lu sai hte maren, ndai 1600 DMin hpe awng la lu ai. Dai jawng lung ai ten hta e shi hpa tsun ta nga yang, jawng lung ai ten hta, ndai jawng jarit ni, rai ni shi n lu ai. Shi hku rai tina, shi hpa ta nga shakut shaja wa, na shi bung lu law. Ndai KBC de na, ndai anhte Myen mungdan kaw na, jinghku jingyu ni sa du yang, shi ten na na shi hkan sa, anhte hpung sara wa hpung ni sa du sai. Dai gaw ai shi, hpa baw bungli galaw ai ngu lam hpe hkan majun ai hku rai nga. Ndai gaw hpa baw ta nga ya shi tsun ai, shi ndai DMin janmawng lu la ai gaw, grai manu dan ai nga, yak yak hkak hkak hte lung wa ai, waw namdung ni kashin ai, tanshin ni galaw ai, mawdaw kaba ni pawt ai, sakung ni hpe e hkan htaw sa, ndai zawn rai tina, shi jan hpraw mu tam let rai tina, hpaji janmawng hpe e shi shakut shaja na la wa, DMin du hkra, awng ai du hkra shi di wa, ndai gaw anhte hpung masha ni hpe shi tsawra ai, garan majan mayu ai lam ni rai nga ai. 1697 ning March shata 17 ya hta e, American mung gaw Los Angeles mare First Baptist Church of Alhambra, nawku hpung kaw na shi hpe sari lu, hpung up aya dang hkam la sai hku rai nga, shi dai hkra rai tina, shi hpe sawm sha rai tina, hte ndai kaw e galaw hte maren, jep san ai ni hpe galaw rai tina, shi hpe jaw ging sai ngu rai tina, hpung up aya hpe e hkam la ai lam rai nga. Ndai mung hpa baw ta nga yang gaw, shi gaw wukawk hpung up aya hkam la rai tina, dai ni, Myen mungdan kaw e shak htum ai du hkra, mahkam hkun ai gaw anhte a matu kasi yu la mai lam ni rai nga ai. Nambat kaba mali hkaw nna, asuya magam bungli hte e sasana magam bungli ni hpe e gun hkai ai lam hta, 1664 ning, 66 ning hta e gun hkai sasana jawng NCS ni a hta anhte mu lu ai. Dai jawng hta e sara tai, Reverend Labya Dun Lum hte Reverend Doctor Joshua Yang ni hte rau rai tina sharin achyin ai sasana magam bungli ni hta e gun hkai wa. Ndai lapran tsang jawng up ni galaw lai wa sai, lahta tsang jawng up galaw wa sai, hpaji du magam bungli ni hpe e gun hkai wa sai rai nga ai. 1685 ning, 2010 ning, March shata 24 ya, Karai Kasang woi la ai ten ladaw du hkra, Lashum mare Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a magam ni hpe e gun hkai wa sai hku rai nga. 1685 ning hta e shi, Lashum, anhte buga hpung hta e ten hpring, magam gun hku na galaw wa sai ya na Hkristan ginra kaw e, border hku, Hkristan ginra director e ndai zawn e magam bungli ni hpe galaw gun hkai wa sai rai nga ai. 1698 ning kaw nna, dai ni du hkra, Lashum hpung a aten hpring, hpung magam gun hkai let, Myanmar Mission Outreach International, MMOI, sasana magam a rap jaw,